Чӑваш наци радио эфирӗнче тухакан Тӑван ҫӗршыва тупа тӑватӑп кӑларӑм черетлӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи. Программа пӗрре кӑна мар Раҫҫейре палӑрнӑ. «Патриоты России» тата «Щит России» конкурсӗсен лауреачӗ пулнӑ. Хальхинче кӑларӑм авторӗн Родион Архиповӑн ӗҫне чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви йӗркеленӗ «Созвездие мужества» фестивалӗнче пысӑк хак панӑ. Фестивале йӗркелесе янӑранпа 4 ҫул кӑна пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ ҫултан-ҫул ӳсет. Ӑна чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви виҫӗ тапхӑрпа ирттерет. Чӑваш наци радиовӗн программи Атӑлҫи округӗнчи регионсен хушшинче чи лайӑх тишкерӳллӗ радиокӑларӑм номинацире ҫӗнтернӗ. Эпир туятпӑр, пурнӑҫ пирӗн пӑтрашӑнса кайрӗ, самана ҫав тери тӳнтерле ӗҫлет. Ҫавӑнпа та Тӑван ҫӗршыва юратасси, хамӑр атте-аннене юратасси, хамӑр ҫуралнӑ киле юратасси вӑл тӗп вырӑн пулса тӑмаллине эпир хамӑр радио урлӑ тӑтӑшах каласа тӑрасшӑн. Ку енӗпе вара Родион Константиновичӑн программи чӑннипех те пысӑк ӗҫ пурнӑҫласа пырать паян. Журналистсен ӗҫӗсене сӑнарсенче ҫынсене ҫӑлнӑ чух паттӑрлӑх еплерех палӑрнине пӑхса хакланӑ. Родион Архипов передачин тӗп сӑнарӗсем тӗрлӗ ӑру ҫыннисем. Эфира вӑрҫӑ паттӑрӗсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине, Афган тата Чечен вӑрҫисене хутшӑннисем тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӑларӑмра шкул ачисене патриотизм воспитанийӗ парас ӗҫӗ-хӗле те анлӑн ҫутатаҫҫӗ. Ҫак ӑрури ҫынсем вӗсем тӳрремӗнех тухса тӑмаҫҫӗ, вӗсем пӗр-пӗринпе ҫул урлӑ, ҫул самана витӗмӗ урлӑ хутшӑнса калаҫаҫҫӗ. Вӗсем питӗ интереслӗ тухса тӑраҫҫӗ пирӗн ума. Хӑйсем еплерех ҫын пулнипе кӑна мар, вӗсем пурнӑҫ ҫине еплерех пӑхнипе те, паянхи пурнӑҫ ҫине, ӗнерхи пурнӑҫ ҫине танлаштаруллӑ пӑхнипе. Епле пулсассӑн та, пурнӑҫ епле пулсассӑн та ҫак патриотизм текенни ун валли вырӑн юлмаллах теҫҫӗ. Паллах, кӑларӑма эфира кӑлармашкӑн пӗччен хатӗрлеймӗн. Журналист пухнӑ материалпах ӗҫ пӗтмест. Кайран сасӑ режиссерӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Радиоэфирта телекураври пекех ятарлӑ сасӑсемпе пӗлсе усӑ курмалла. Унта тӗрлӗ эффектсем те пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак ҫитӗнӳ Родион Архипов шучӗпе пӗтӗм коллектив ҫӗнтерӗвӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов.